naidi ko, naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naithokmo se o Yalwiti, changmo se o Kormoti. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naithokmo se o Yalwiti, changmo se o Kormoti. Khajari duma nini le, changku chare ma nini le. Khajari duma nini le, changku chare ma. Sabo nung oro, o nung da. O nung bura bura hamto. Aya, aya. Ang program thana bagwi si rehearsal khlai tongo. Sabo bwrwi. Tamo nung ano mwsanan phano riya, mwsawi phano income khai nono charinani himani, nogo tongkhe bo nung ano kutugo kam khaiya, samung khlaiya hinoi, ang tei tamo khlainai hino. Ang mwsanai rokno hamjakya, ang samung khai chanai rokno hamjago. Haba jor hwnkhe ang nogo thangkha. Ei, tongmani borok bwrwi no. O, bo thangsi to, bo thangsi to, bo uron bwrwi se. O bwrwi bai nini tamo connection tong? Tamo ulta pulta kok sai tongo, bwrwi abo nini bihik da. Borok bwrwi no aro ang bwsai waijai tong, waijai khe chwla swkang waijai da ang bwsai bai ya. Kok bar khe sare thapa jora ta bwrwi ni bihik phaikha cha ha. O sima ang nono bophuru sakha ba ang bihik tong hino nono. Ang khai sabsa. Thapa jora no asta batpar nung nini bihik tong twi sino ang bai tongo na. Tam sa nung bini bihik tong nung saimaya da? Yak tari de, thapa choron, nono ang jelo diary ono nung buirok bai khe thungmani. O sima nung hairok ta sadi ang thana rok police rok kiru. Nung tabuk kina si batpar o sot, bihik tong di kubuni bwrwi tongna naio. Kupal ang kebo bai tongya ble, chwng baro rehearsal si khlai lai tongo mwsamani. Hinkhe bwrwi thini tam sa, bo nung bai se hamjak tong hwnwi sa. Thapa choron no naio no ang. O bwrwi tam sai kwlang ha? A bwrwi ba bini satai bo sai kwlang kha ta. Te tom nai ba no pai khna bwle bejal. Tam sa nung ha? Ha? Nung bini naga si phai gari. Bihik bai bo jala no. Tei kunu bwrwi bai tongnani himani bo tongna si riya. Biyang twi bo phai nukjak phai. Chibuk musile hai khe bo oro. Thapa choron nogo simi phaiga tong. Bono ang tini bisma subai rinani. Bodo bwrwi rok mung sai tongo oro ani swkango. Ei, no mairok da songkha. Ang mai chai samung khlaina thanani. Tamo jolijak tongkha bo nung aswk. Mai mui songmaya ang. O bwrwi no thang chai di. Tamo hima kok sani ni obo. Ang phungni mai chaya khai bahai khe sapung samung khlai tongnaisa. Bisma thebwi rwano go tabukno. Tamo nung da no bisma thebni khai rinani sa? Tamo nwng bisma themni wngna muchungya diba? Bisma themni wngna muchungya hwnkhe tabukno mai mui songwi ano mai chariwi rohordi. Ang nwng bai bisma themni wngna muchungya, nono mai mui song chari maya nwng je japhang thang chai tongwi di. Do, nwng mai mui songya khe songya phano tongsi de. Ang buinogo thangwi bohok phalma chasio. Nang sok magna magna mai chari nani. Kore. Nukha da, nini bihik no maya gwnang na ang. Ao, nung no maya gwnang. Aboni bagwi no ang ani bihik no kagoi, nung bai phaisukna hinwi uansugwi tongo. Nukha da, nini bihik kai nono mairok chari aro huwa, nono chagra khani mairok chari tong tongwi chini o. Saimano ang. O bihik no ang nawai belai no jala nangsukha. Tini ang nogo thangliya. Nung bai tong thangsinai horo. Ehe, tong manglak nung tini horo ang nogo. Ang o tini kok muitu mankha ta phone jolma paiya khu. Osima, ang tini horo nini nogo tong thangkhaile, nung ano tamo wngjak ba aswk? Ehe, nung tong manglak, ang nini bihikno jolimani tabuk phano paiya khu. Nung ani bihikno se joli na le, ano to joliya na le, nung ano aswk khanio, mairok chario, aswk mayarokno ang pogwi bahai khe tini horo nogo thangnai ba, ang thangya tini, ang nung bai tini horo tongwi thangnai. Ang agi nono hamjakgo, tabuk nini bihik gwnang hinwi ang khe mani nono bahai khe believe khaina ba. Ang nono thaichukno sai paikha bwle, ani bihikno ang khibiwi nung baino phaisinai hinwi. Ang nono tei koibar sasinai hino, kopal nung bujisidi ta. Swkang nung nini bihikno kakgadi, tei pore nung o kok sadi. Bihik bai kaklaina bo aswk kwlaiya bwle. Agi je tonglaimani, agi je chalaimani hai khe, amai khe tonglaiya da, tamo hinwi nung ba? Ang nung bai tongmaya khe tongmaya, nung nini bihikno swkang kakgadi. Kok khai hai ta. Ani bihikno supragwi bisma themni khe subai rohokai buphani nogo. Aboni pore se ang nono twlang khai si wng sinai bile na, hai diba nini kok khai hai diba na. I, ang nono kok bai bo sasanai, butuwa chwla. Hingke jano, motom khobsa suri gade, aswk nwng ano hamjakai. Soi khe tongni chua khe pheno moto chua khe phekha, yakha talka kasile riyo nwng. Nwng khe ano talka kasuknai hinwi se kok sao. Ang kha ani bihikno yakarwi nwng bai phainai hinwi se wansukjak. Ang teibo kaham khe wansukna nango nwng bai phainani hinkhe. Ang wansuk nainai 100 bar wansukna nango. Nwng bomo hai bwrwi. Ani nokni ni chuak nwngo, ani nokni no mai cha, ano tisa kok kotor kotor sao. Jano, nwng ta joli di. Nwng ani bihikni slai pondo se nwng ano maya khlaio. Chario, khanio. O duniya o maya khainai sabo tong ba, nwng simi no ano maya khai. Ang nono pogwi maya, nwng ani langma, nwng ani jan. Akon nwng khe nwngwi nogo thangjadi. Ah, ri, ri. O ma. Akon. Nwng khe nwngwi thangmani chao no. Ani bihikno kangmani yagulo se ang nwng bai phai tongnai. Ang thangsinai, jano. Jano, ang bokhorok si pailiya to. Ang thang si mangla. Ta bwsadi, thangsidi. O mayo. O jano. Nwng ba to moso rok no da nogo. O rangchak, nwng tamo swk naithok tongkha tini? Yang nahardi do, nahardi. Ba, aswk khe nwng ano jolijago hai da. Ang nono bwswk si hamjak, nono ang bui bai nukmaya jala nango. Ang o kok bujio, nwng tini tamo lipstick bai, ri kwtal bai, aswk sajogwi naithotok wng tongkha ba? Tamo borok thangnani bagwi nwng aswk naithotok khe sajok tongkha ba? Ang tini nono nugwi ekdom bwkhao ekdom tongwi se maya wng thangkha. Ano nakardi sidi, ang tei nwng bai tongmanliya, ang tabuk oino chwlwi thangpai sinai. Ani bwkhani kok se sakha ble nwng ba? Ang bo nono kangnani hinwi no tongo ta. Ani bwkhani kok, ani nangmani kok sachukha nwng. Ang o sima bai kok ripaijak, ang bo bai se thangsinai. O, nwng hai se, tabuk le nono sini sukha ang, mora nangnai sano. Nwng bai tongya sikang, ang sikla phuru, ang nwng bai kaijakya phuru, ang koijona bwrwi bai tongkha nwng se saiman. Ang nono bwkha bai hamjakya, ani bwkha bai hamjakmani bwrwi khoroksa tongo. Ang bono se hamjago. Ang tabuk phano bono muitu mano. Salsa. O mato! Oi! Ang hugo thangkha do, mato! Au! Ang manwi mui sok gala tho, ang mai chai tongdi do. Au! Ai, Pungkhiti nogo de tong? Nogo tongo. Non boro tei bor thanaisa nogo toya khe. Ba, nwng le aro no tongna? Ale rajan bwsajwk si hinkhe ba kisa aro ma aswk tongnai ta. Akono kok bati gari Pungkhiti tamo mui song mui kisa rohor gari mai khuisuka. Mui kwrwi ang se mai chaya khuo. Tamo himang kok sa Pungkhiti nini abo. Mui tongwi nwng mai chaya khu ta. Mui tongo hai phano kisa si nono le bahai khe rohornai ba ang se charang kulukya. Do abo phano kisa rohori. Mui thoya se, nwng obo chaglak, ta sani ta tongphidi. Akon ta mui song sana ba Pungkhiti. Mui kwrwi hinmani khanaya de piya, nwng tamsa nok jalok tongphaikha. Ta mui song kisa sana ba, phiya ba wak bahan pun bahan hinkhe ang chaya, karjak. Pun bahan bo songya, wak bahan bo songya. Akon ta mui song sana ba Pungkhiti. Mui thokya se, nwng chaglak obo, ta sandi. Akon ta mui song sana ba kisa. Mui kwrwi hinmani khanaya de piya, nwng tamsa nok jalok tongphaikha. Akon ta mui song sana ba kisa. O batiji. O batiji. Tuma ma koi? Sabo oro wansa kok sai tongphai ko, tumar ma koi hinoi. Sa phaikha nok phainai na. Ta mui song sana ba Pungkhiti ang nogo thani. Manai. Manai mui hinkhe ba ani favorite si ble. Manai mui nini favorite hinkhe nono kunu rohorna nang hai de. Ba, Pungkhiti no bo kom ni chuk saya. Ma, wansa biyan thala gasa, amang nathuknai. Nwng se ma nai hinwi sangkhe ba wansa thang pai khana ta. Piya joto kisu nini bagwi no wngo, o wansa thalangkha chini nogo phaimani. O wansa thamale no ano tam tusi tongbo. O wansa chwngno rang dina phaimani, solok naharmani, obo dina phaima ta buphuru phaina phaiya, sai magalakha. Nwng se ma nai sangkhe ba wansa thang pai khana ta. Nwng se mui, mui, mui hinto wngkha ba chini nogo manai mui songo wngkha bang sai rijakha ta manai hinwi. Wngkha wngkha pungkhe te nono ang kogo pailiya, nini mui nangliya ang nogo thamanso. Thar, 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 thar. O kwpal, ma phaikhe hinjanai khale. O wansa phaimani rang narwk chaliya. Ta phaikha hwnkhe kwrwi hin hinjakna sido. O wansa buphuru phaina, buphuru phaiya. Sai si maliya re. O, ano mui kanung chini nogo phuru sokphaikha sa. O bai, thaching kon sokphaio. Nini boyfriend khe tamo phaiya sa nini logi? Bo samungo kisa busy wngkha bai, phaimaliya. O. Bai, nwng khe biyang thang phaisa, rignai katal chumui, gori katal chumui. Nini kumui kwtal bai malai phaio. O, o thapasoro hinmano te kumui ringnani. Bo khai tamo hamya de ba? Ang le bono chajakya. Nwng chajakya phano ang le chajago. Bai, hamjakmani simi wngya bwle, swkangni bagwi uansukna nangano, o thapachoro no twlang tam charnai ba. Ao, Onomika, nini kok le thile thik no. Bai, nwng bono khibi ridi, ang nini bagwi kaisa chwla naijak tongo, police khaio chwla. Akhon do kisa ang uansugwi nai ano, phataro thok kisa guruk nai le ano. Akhon thok kai bag le ta. Hello. Ei, Sari Priya, tamo? Nwng boro sa? Nok ganani lama mo tamo ba sadi? Ano nokni borok kainani wngkha. Hai, aboni tom hwnmani kok. Ano uanama sincha khaio, omo hai kok rok nwng ta sadi. Nwng ano pogwi thang sidi, kubuni bwrwi nai kaijak sidi. Tam hwnmani kok nini, nwng agi ang bai aswk swmai rok tangmani biyang thangkha sa. Aswk da nini kok? O swmai tangmani rok pogwi thangbai sidi. Tamo hwnmani kok? Nokni borok kaina gosiya ano nwng bai. Tabuk khai nini nokni borok tamo wngwi gosi maya ba, agi phuru khe gosi bwla. Priya, nwng tini ano kaknai hinwi sawi ani bwkha tini khamsukha. Ang nono bahai khe poknai. Nwng tamo bujiyo, nwng jesa khe bono ano pokna nangnai. Tamo hwnmani kok, tamo jesa khe phano pokna nangnai. Toni kha, ano call rok ta khaisidi. Ani bo tom phone kat kat khai re je ang tini bokhorok kharap wngkha. Ish, tomo manmani bo ano tini mai kok ma sakha. Bole soboni kok bai ano kangnani wngkha. Tubuino bo ano kaui kwlang khaile ang le kobor jai thangnai. Ang bono naithok nugui bo hamjakya. Ang bini bwkhano se hamjakmani. Ani khao uansugui tongmani. Nwng ganao tongkhele, tei mungsabo ang nangya. Nwng ganao tongkhele, ang tei mungsabo nangya. Nini bai ani hamjaklaimani, twima lokthwng, ayuk lokthwng. Nwng ganao tongkhele, tei mungsabo ang nangya. Jororok nukhe muitu mano, kha ani khamsaui phaio. Jororok nukhe muitu mano, kha khamsaui phaio. Nwng sak bai thangse kok rwbwla, nwng sak bai thangse kok rwbwla, biyang kwma bai kha koro. Nwng ganao tongkhele tei mungsabo ang nangya. Nini hamjakma aswk de wngkha, ano tekto riwi kwlangkha. Nini hamjakma aswk de wngkha, khano tekto riwi kwlangkha. Khani sundugo khati tonima, khani sundugo khati tonima, nwng bai ani kothoma. Nwng ganao tongkhele tei mungsabo ang nangya. Aboni pore khe tamo wngkha? Aboni pore khai a bwrwi bai ang break up wngkha. Bono poknani bagwi ang nwng bai ma kaijakkha. Hingke nwng ani life no tamo nosto khaisa, ha? Ano nakar sidi, nwng ani silai chwla kaham mankha khai, bo bai no thangpai di. Ang nwng bai tong manglakha, daily daily no walai laioi. Tabuk ani life no nosto khai ahai kok se. Ano nakar sidi, nwng kaham chwla no mannai, kaham kunung kheno ma tongnai nwng. Ang thangkha wngkha, nwng khusi tong sidi. Nini bai ani tini oro no paithakha, nini bai ani relation oro no paikha. Ang thangkha. Thabo Soron, nwng bag man asta, ani life nosto khai nwng ham manglak. O, sima bo nwng bai tongoi, kaham khe tong manglak.